Belê dem û çaxê de bixêr bînerên kanalê Kerkûk. Ez im Nasir Celal îro di xelekeka taybet de di bernameyekê taybet de li Şingala xwe ragir cihê xweşmêran. Di salvegera yanzdeya cînosayda Êzidiyan de îro em bi we re ne bi bernamekî taybet. Mîhvanên min jî yê di vî bernamî Xatûn Ixlas Xêro ew rizgarbûyeka destê têroristên DAIŞ'ê. Berêz Meyser Yûsif yekî ku li sala 2014 ew jî di şerê têroristên DAIŞ de mijin xêzana wî ket destê têroristên DAIŞ de her wisa ew bi guleyekê birîndar bûbû. Berêz Xêrî Elî rêveberê Rêxirawa Pîtrîkorî ya Mafê Mirov li Şingalê em bêjin bi kar û barê gorên bi kom ve ew mijûl in û berêz Mehdawî Îdo yek ji endamên Malbenda Yeketî Niştîmanî Kurdistan e li Şingalê. Li pêşiyê eger em biçine ba Ixlas Xêro rizgarbûya destê DAIŞ li pêşiyê hûn hemû bi xêr hatin. Xwîşka Ixlas heke tu li pêşiyê xwe ji me re bidiye naskirin, îro tu weke rizgarbûyeka destê DAIŞ, peyama te çi ye, rîsala te çi ye piştî 11 sal di ser wê cînosaydê re derbas bûyîn kerem ke. Ez gelek memnûna qinatê we me. Îro ez rîsaleka me awa ez dibînim. Alemeka me kom bûye û ev vê salê her sal not dikin. Ev rastî birîneka geleka mezin e. Ev sal weka her sisê heşt 2014 dîm birînên me not dike. Rîsala min ew e hikûmeta Iraqê û dewleta hemûyê re û cihetên menî re. Ez daxwazê ji wan dikim bidayê mefqûdê me li me vegêrin bi zûtirîn weqt û tanî jî naciyatê me demek jê re bê dema ev ne li meşmûlê qanûnê ew jî meşmûlê qanûnê bibin firseka dibinê. Xwişka Xilas eger te ji me re bîjî te li kê derê hatiye girtin? Tu aîletê xwe li kê derê dieyîşîn wextêka te hatiye girtin tu ketiye destê tîroristên DAIŞ de? Ez li daxilî Şingal de dieyîşîm. Heyê Azadî ez û aîletê xwe pêk re bûn. Saet deh em me got em ê xwe kar kin em derketin. DAIŞ em li Heyê Şohda de girtin. Bidayê me got em ê serkevin lofe bes me nizanî cameke seyter ne hêj hikûmet maye bes hikûmet nemabû feqet DAIŞ bûn seyteratê li DAIŞ bûn. DAIŞ şebabê me birbûn me dît ew hatine kuştin. Piştî dîtin em emine yanî meselen me baz da ew heşt tirmpêlî di wan ketine dû me de. Em li Heyî Şohda de zev kirin, bavê miwelidekî bû. Bavê me deste kelemçe kirin. Gotinê te Yehûb ibnil Yehûb lêj tirket min ne. Bavê min got hemû aîlet bûn, zarok bûn, êl tirsihan. 140 bavê min derê xist, em cêbeka me bû. Zêr û cêbû ew ê di me hebûn. Piştî her heşt tirmpêla em tewiqandî bavê me deste kelemçe kir û lî dan. Elviyan bikujin, elhemdele ji Xwedê re nekuştin, ew bir nijba me. Piştî hingê em ê dî lê kom kirin, gelek Te'dil me kirin heta min xwe bi ser bavê xwe de girt gelek lîdanên min jî dan. Piştî hingê em neqilandin bi tere tere em neqilandina qapûsî wan çend şexsî jin li nêv DAIŞ de hebûn bi rê ve bi rê ve gotine me heger hûn neyne ser dînê me em ê niha we li vê derê weke van şexsê li dî kujin. Lazim e tiştê me got hûn jî me re bêjin. Me gom çi bîjin, gotina me bîjin dewle îslamî ye û em bixelitin û milabisê me berî me bineqilînin milabisê me gubel xeyirandin. Em ê teneqilê medreseka qapûsî kirin, medreseka di sê tabiq bû, di tabiq bû. Gelek eşxas li wir delgirtî bûn, çi zaro, çi jin, çi mêr, çi pîrek, gelek eşxas li wir delgirtî bûn û tiştê min dîtî DAIŞ gelek tehde Li mujtemeyê me dikir em xwe rû êzidî bûn. Min dî mêr cida kirin û zaro jin hiştin û tiştê min herê bi zehmetirê min dîtî bi rastî firotina keçik û jina bû û ixtisabkirina wan bû û zarokên me 12 salî 13 salî ixtisab dikirin yanî heta dinyayê em bimirin jî Ew tişt ji bîra me naçe. Û piştî hingê xwişkeka min na min re bû ew bi hawinê hate kuştin. Me nizanî ya piştî ji destê wan filitîn min nizanî ew hatiye kuştin. Û babê me yan em filitîn me ew jî nedît ew jî ji me cida kiribûn. Yanî karesat li ba me çêdibûn. Yanî tiştê hey û ney hemû me bi çavê xwe dî. Tamam destxweş careke dî here me vegerîne bata. Ega em biçine ba berêz Meyser Yusuf. Bijin kesûkarekî qurbaniya ye ku xêzana wî ketibû destê tîroristên DAIŞ de. Her wisa di şerê tîroristên DAIŞ de guleyek bi lingê wî ketibû. Li pêşiyê Berez Meyser spas heke tu me re hadir bûyî. Heke te ji me re bîjî te ew û ferman wê rojê te çawa dît? Çi li ber çavê te çêbû? Heke te ji me re bîjî tu çilo hatiye birîndarkirin? Çend ji xêzana te ketine destê tîroristên DAIŞ de? Ewa jî em bi xêr hatine we dikin. Heke îro we ev derfet da me de em rîsala xwe û miletê xwe bigehîne dinya û alemê bi rêya we. Ewa jî 2014 sêy meha hicûmî DAIŞ hicûmî menatiqê Şingal hemû kê kirin. Şingal hemû muhasir kirin. Ma me dît me dît û me nedît heke DAIŞ ketine nêv aîletê me de ke namûsa Êzidiya ka qîz jin birin û heke mêr kalemêr hemû ser jî kirin a mêra na muhim e bes namûsa me birin sûka firotin û iqtisab kirin û heke dinya û alemê dît hingê ne zemîr û ne wijdan ne li ba Dinya û alemê nema wextê em bibînin keçeka emrê wê şeş sal iqtisab bikin, heka kalemêrekî heftî salî serê wî jê bikin ew gelekê bi zehmet bû ev zehmeta me dîtin nuha kî ji me hat ba kuştin kes şebab adiye yanî nuha ez bi te re peyvim ez jî birîndar im ez solax me kire şer bi daiş re heka heke daiş gelek hatin Gelek hatin bi qewetekê hatin heka me dît û me nedîtin lê me deyne heka bi hezara qîç û ew birin û me tiştek nekiribû bes ji mucered em êzidî bûn. Ji ber em êzidî bûn wiha bi serê me kirin dinya û alem min dît heta cînarê di me çend minteqa hemû bû zidê êzidiya û êzidî qetil am kirin here niha her mucemekî êzidiya her minteqeke êzidiya Tê meqberekê di dua bînî. Tiştê herê bi zehmet heke sala yan zê heta nuha êxsîrê me em nizanin çi pê hatîne û dibêjin DAIŞ xelas bûye û heçî mucemê tu çî tê meqberekê jî bînî û wextê meqbera jî vedikin çi dibin di salekê û du sala heta hesiya li me vedigêrin. Ew ew pirsyar te hatiye ser wî babetî berêzan berêz Xêrî Elî rêveberê rêxirawa Pîtrîkor ji ruxseta berêz Meyser Yusuf heger karibê maykê bigihînê berêz Xêrî Xêrî Elî rêveberê rêxirawa Pîtrîkor ya mafê mirov li Şingalê bijin karê wan taybet bi heldana gorên bi Malba û bijin dîkomentkirina wan gorên bi komeleyên ku hatine dîtin li Şingalê û her wisa yên ku hatine rakirin. Ew jî bi me re hadire bi rêzxêrî li pêşiyê spas heke te me re hadir bûyî. Ke tu ji me re bîjî li pêşiyê karê rêxirawa Pîtrîkoriya Mafê Mirovê Şingal de çi ye? Kerem kir. Belê. Gelek memnûn. Munezema Petrîkor hatiye esisandin li ser asasê dîfaê ji heqê xelkekî bike û li ser navê wê Munezema Petrîkor li Hiqûqil Însan Em ew întîhakatê hiqûqil însan û cerîmê heke berî nuha bi heqê mujtemeyê me hatîne kirin û em minahida a cerayîmê heke wê piştî nuha ên ya nuha çêd bin. Munadama me jî li ser aliyê munasirê û qedayê hiqûqil însan bi şikil am şixulê. Û yek ji wan qedayê heke min ser şixulên aliyê naciyatê êzîdî, aliyê meqabirê cemaî, aliyê mefqûda. Ev qedayê heke munedema me niha li ser şixulê. Hûn weke Rêxirawa Pîtrîkor ya Mafê Mirov heta niha çend gorên bi kom yan gorên takekesî li Şingalê de dîkomênt kirîne yan jî we we teqandîne? Nûbera peyva xwe te got radbine bi karê ê meqberê cemaî da ev tiştî wadih bê. Em dîfaê ji wan dehaya dikin. Em nikarin weke munedemeke mujtema medenî em bikevine mesrehê cerîmê de û em wan meqbera rakin. Ew ne şixulê me ye û şixulê ê cîhatê hikûmî ye. Qesd ji peyva me ew dîkomentkirina, dîkomentkirina a meqberê cemaî ye. Îhsaîyatê di wan, tewtîqa wan em pî rad bin. Heta niha hûn weke Rêxirawa Pîtrîkor we çend gorên bi kom yan gorên takekesî meqberê ferdî li Şingalê de we dîkoment kirîne we we teqandîne? Heta niha 93 meqbere cemaî li Şingal de hatîne ewetiqandin. Ji wî 93 meqberî cemaî heta niha 68 meqbere ji wan hatîne vekirin. 25 meqbere ji wan wê dimayîn heta niha. Ew meqberê ke hatîne vekirin jî bi tiriş 850 rufatî jî deranîne û birîne Daîra Tibbil Edliye Bexdayê. Ew rufatê heke çine Daîra Tibbil Edliye Bexdayê fihûsatê DNA ji wan re têne çêkirin û muqarine dikin bi xwedanê di wan re û piştî hinkil xwedanê di wan vedigêrin. Ji 2019 de ji meha sê de heta niha 274 rufatê bi tenê wê dihatîne naskirin. Bi tiriş 500 rufatî heta niha wê li telacê di Daîra Tibbil Edlî ne li Bexdayê. Em jî zanin ev ev gelekê texîreke mezin e û gelek tedayî li xwedanê dehat bê wextê ev rufat wisa texîr dibin li Daîra Tibbil Edlî li Bexdayê û bi nefs el weqt vekirina meqberê cemaî jî texîra wan tedayeke xwe gelekê mezin li xwedanê di van dehaya kiriye. Gelek cara ma mutalibet kir û ma ma mujtemeyê me re ma mutalibet kir ew rufatê heke birîne Daîra Tibbil Edliye Bexdayê zûtirîn weqt bêne naskirin û li xwedanê wan vegêrin. Bes ew daîre Daîra Tibbil Edlî û Daîra Meqabirê Cemaî jî berî niha digotin ku demê me nîne ji hikûmetê teb'en daîreke hikûmî ye. Li wextekî de gotin mîzaniya me sifir mîzaniye ya ji hikûmetê. Piştî îmedîtî yanî ew wisa dibîjin me telbij munedematê duwelî dikir dîm û me telbij hikûmetê jî dikir dem ji wan re biwefirînin da karibin vî melefî bi zûtirîn weqt xelas bikin. Piştî dem jî ji wan re hatiye kirin tiştê ez jî zanim gihiştiye meselen bi tiriş milyonê dolara dem ji wan re hatiye kirin bes heta niha ev melef îaliqa heta niha ew rufatê şehîdê Êzîdî li Daîra Tibbil Edlî heta niha wê mayîn bê fehsa DNA mutabiqe bikin û nas bikin û li xwedanê di wan vegêrin. Tamam dest xweş em ê careke dî her vegerîne bata ke em dem bidina mîvanê xwe dî jî mîvanê me berêz Mehdawî Îdo yek ji endamên Malbenda Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li Şingal li pêşê spasa ke te me re hadir bûyî berêz heke te ji me re bî jî li pêşê nuha Wed'ê emnî Şingal piştî 11 sala ji jînosayda Êzidiya piştî 11 sal li ser wê fermanê re derbas bûyîn. Niha te wed'ê emnî Şingal te çawa dibînî? Te çilo diqeyimînî wed'ê Şingal? Spas ji qinadê Kerkûk re îro got erkê xwe dît vê textiya vê hedetê nexweş bike û ji xelkê re bineqilîne. Rastî xedemat mianatên me bi xedemata re ne ji 2014 Tinê deyne yanî ji 2003 heta niha xedemat bi şiklekî diristî û mîzaniya Şingal re tête xesandin nehatiye serkirin û mutabaa xedemat di Şingal nehatiye kirin. Tiştî tiştekî diyar e ji hemû dinyayê re xerab bêt paşmayê 2014 DAIŞ binya tehtiya Şingal nama bînayê hatine wêrankirin, şehre hatine wêrankirin xedemat naman. Aya esbabê em bên yanî li esbabê ê nayê te emirandin ji 2015 vir de piştî tehrîra Şingal wan çî ne esbab? Esbabê wê ew jî îdara bi şiklekî diristî mutabaa şixulê xwe nake. Ne xedemat heyne, mîzanî heye, ne mana wê nîne. Bes îdara û mumetilên me Şingalê êd Êzidiya bi şiklekî cidî mutabaa şixulê xwe nake. Berêz bi taybet wed'ê emnî wed'ê emnî hêzêd emnî li Şingal erê heta meselen nuha mişkileyeke emnî li Şingal de heye ya na? Wed'ê emnî Şingal ke dibê miqarinê re bigê vî wed'ê nuha yî Şerqa û Setî re derbas dibe û menatiqê dorûberê Iraqê û û daxilî Iraqê jî wed'ê Şingalî weke hemû menatiqayê musteqir e û meşakilê wê nînin haliyen. Weke em zanin rewşa aboriya deverê têk çû piştî DAIŞ hatî. Xelk bijin î mihtacî xizmetguzariya bû ew ê dike vegeriyayî. Weka em bêjin qerebokirinê, tewîdat yan bunye tehtiya Şingal careke dî bihête çêkirin. Yan ew xerabiya ku serê deverê de hatî bihête çêkirin. Sindoqa Emara Şingal a ku hatiye danîn. Erê ji ber çi heta niha weke em zanin li gor pêzanîn ku bi dest me ketîn heta niha 5 sedî tenê xelkê Şingal hatiye qerebûkirin. Ji ber çi? Eger bê em behsa Sindoqa Emara Sincar bikin, Sindoqa Emara Sincar li ser Esasekî daxwaziya tensîqiya Şingal ku cenabê Şêx Dawid serpiriştiya wê tensîqiyê dikir li Bexdayê û çend careke seredana Bexdayê kirin û ew metalîb Sindoqa Emar hate texsîskirin ji xelkê Şingalê re û Şingalê re ji kêm terxemiya em û metilên me li Bexdayê û li Meclisê Muhafidê jî ku çend deverê dî jî û deşta Neynewa û Zemar û ew jî bi wê Sindoqa Emarê ve hatine girêdan. Ew sindoqa Emar jî Şingalê bi tenê re nehate texsîskirin. A dîtir çawa çawa ku xelkê me karibe daxwaziyê xwe bike. Yifterid yifterid niha heta niha îdare Şingal bi şiklekî diristî hatibe danîn û îdareke mehelliya mitabea xedemata bike û şixulê Şingal bike Şingal hatibe danîn. Ew jî diyar e hinek cîhatê siyasî mueyen ku destê destê xwe dikêjin nê netêlin ne îdareke mehelî Şingal re bête danîn ne xedematê Şingal re bêne teqdîm kirin ne emarê Şingal bête avakirin û hedefa wê jî têkdana we'dê Şingalê û heta ku rêgirin jî ku xelkê me î aware vegerê ser cih û warê xwe û heyata xwe bi şiklekî tebîî li minteqa xwe birêve. Tamam dest xweş. Hega careke dê em biçine ba xwişka Axlas. Çîroka a girtina xwe te got lê çîroka heke te ji destê wan têroristan rizgar bûyî. Çi tiştê herê nexweştir wexta tu li destê Daiş de te dît? Bi çavê xwe. Tiştê herî nexweştirê min dîtî îxtîsabkirina keçik û jina bû û serjêkirina birayê me bû. Te ew tişt bi çavê xwe dîtin? Min dîtin. Min ev tişt dîtin. Û kuştina van kalemêra bû û revandina van keçik û jina jê cidakirinê bûn. Û ev mêriş me cida dikirin û. Li kê derê bi tehdîd ev ev dîmenê dike tu dibîjî çêbûn? Hinek jê serê rê ba me'ra da me ev tiştinek dîtin û hinek jê li Qapûsî min dîtin. Xwişka Exlas heke tu ji me re bîjî çilo te ji destê tîroristên DAIŞ xelas bûyî? Hinga ez ji destê wan xelas bûyim wî çaxê emrê min 12 sal bûn pişta min a derizandî bû. Teyarê li medresê li mala li ber medresê de hinga teyarê lî dayî DAIŞ xwe da alî firseş me re hat çend ji me xelas bûn û çend ji me man ê karibî bihawilînê baz bide çend aîle xelas bûn û çend aîle man em ji minteqê xelas bûn şexsekî em şexsekî em ji wê minteqê kamil derê xistin em wisa xelas bûn. Tu weka rizgarbûyeka Êzidî piştî 11 sala ji wê cînosaydê em bêjin hedefa hera mezin a da grûpên tundre û grûpê tîroristî keç û jinê di Êzidiya bûn. Tu weke yek ji wan qurbaniyên ku bûye armanc. Îro piştî 11 sala rîsala te ji xelkekî re çi ye? Te vê çi tiştî biwesilînî li vê rojê de? Bi rastî jî rîsala min ew e, rîsala min a berî ew e keçik û jinê me ji destê DAIŞ bên. Yanî dibîjin DAIŞ nemaye jî bes paka bi seda keçik û jinê me hîç mayîne li destê wan de. Sûrî nuhey tijiya. Û a di wê mefqûdê me yanî li me vegerîn ev mefqûdê me a di wê meqber cemaî me zûtirîn weqt bêne rakirin û xwîna şehîdê me bê û a sisiyê tewîdatê me bê û a çarê çend naciyatek negeştine hiqûqê xwe teb'en her yekî ji xeletiyek heye li faylê wî de me li vê bisehehînin wê xeletiyê û her weka her naciyekî bigihîşte heq û hiqûqê xwe û gelek ji me bi tenê li Iraqê de ne aîletê wan hemê ji li xaric wan in destê me bigihîne yek û dî û tiştekî di jî me divê xedemat bêhtir Şingal de bê wefirandin. Wes memnûn e. Dest xweş gelek memnûn. Heka careke dî em biçine ba berêz Meyser Yusuf. Weka em zanin îro piştî 11 sala di salvegera cînosayda Êzidiyan de. Bajarê Şingalê, Şingala kevin bi temamî bi wêneyên şehîda ku hatiye xemilandin bi rastî. Ew dîwarên herifiyên ku di nava Şingala kevin de wêneyên wan qurbaniyên sala 2014 wêneyên wan girtiyên ku heta niha li destê tîroristên DAIŞ de kes û karên wan çi jî nizanin bi milê xwe de helawîstîne. Bîtir ji 5000 wêneyî Grûpekî xwebexş li li Şingalê bi dîwarên Şingala kevin de helawîstîne wek nameyek ku li sala de bijin li saliyada cînosayda Êzidiyan de bi tenê Şingal û cihên xerabûyî temtîla Êzidiya dikin. Em bêjin berêz Meyser yek ji wan kesa ye heka bijin bi supazî ve heka Ev ev çalakiyan ev destpêşxariye ji bal wî çend xortên dî ve hatiye çêkirin. Berê sekretişma rebî jî ev fikre çawa mesela bawa çêbû hûn wêneyên şehîda, wêneyên girtiyên êzidî, wêneyên wan qurbaniya hûn bi taybet Şingala kevin sûka xerabûyî, sûka ku li sala 2014 ji bal tîroristên DAIŞ ve û ew bombebaran kirin û ew şerê gol vî cihî de çêbûyî hûn taybet vî cihî Destnîşan bikin û wan wêneyan bi vê derê de helawîsin. Ewe şî em telb dikin ji munezemata wan hemû ke dema me bikin hekan vî bikine weke methefekî lên gelek li vê derê jî hatine kuştin heke xortê dêzdiya li vir de jî hatine kuştin. Ewe şî me çar em çar xort bûn di belengaz heke me efkar bê ferq û cidayî me dî ev hemû şehîd Şehîdê me yê Êzidiya bê ferq û cidayî heke me vî karî kir. Me dît gelek mesûl bûn, gelek hikûmet hatin, gelek munezemat û mujtemea duwelî heke me dît heqîqetê xwe ya nakin û heke ji dinya û alemê re xwe ya nakin heke dibêjin Şingala menkûb e heke em bibînin ev sala yan zê heta nuha hestiyê di me li qadê ne. Heta nuha naciyatê di me li destê DAIŞ'ê Dewlel Îslamî ya îrhabî deyna. Heke me dî wacibeke em li vê derê kom bibin ke miletê Êzidî û rîsala xwe bi rêya îlam û bi rêya her însanekî zemîr û wijdanê wî hebe. Xweya ke heke vê demarê bi rastî Hinek însan heyne wextê mesûlek tê. Bila zemîr û wijdanê we hebe nebine mala, nebine qaa, bibine ser meqabira, bibine ser malmîrateya Êzdiya, bibine ba naciyata, nebine ba wan însanê heta ne xweyê zihayayne, heta tiştek nedîtîne, li terempêlê xwe siwarbûn û çon û mirteh û heke alema belengaz kete destê DAIŞ de bi xwîna wan, bi hestiyê wan heke mensib birin. Heke caîzat birin, ji Xwedê bitirsin, hestiya rakin, eqelşî hestiya rakin, eqelşî karekî ji van. Tu zanî hinek naciyat diçin li bitata bi heft hezarî şixulin, yanî li çi tarîxê de çêbûye yeke ji destê DAIŞ, birayê wê kuştiye, babê wê kuştiye, xwişka wê girtiye, wê çê bi heft hezarî şixulê, heke wê kine çadirekê de werin Şingal ava bikin, Şingal çê bikin, xweya bikin. Bi milyarê dolar bes wezîra xariciya Almanya got me 800 milyon euro daye şehmarkirina Şingalê. Ez tehediya çend mesûla hemû kê dikim heke karin bêjin me 10 milyon dînar el belengaza lê xtîmê ji destê DAIŞ xilas bûn. Ev rastî me divê bi risale biwesilê zemîr û wijdanê xwe bilivînin bes e. Heke hûn hikûmet in bêjim hikûmet heke ne hikûmet in bihêlin em telba himayê duweliya bikin Ya eqlîmekî Êzidiya bê çêkirin em karibin halê me ka çawa birêve çê. Me navê yek însan çê bi navê naciyata ya bi navê êxsîra çê el wê derê bi pey vê heqîqetê xwe ya neka. Heke me dît û me nedît em ketine destê DAIŞ 40,000 muqatilî li vê derê bû, cêş bû, pêşmerga bû, şirta bû, emnil wetenî bû, istixbarat bû, yekî jî hîmaya Êzidiya nekir û em Ewel û talî têne kuştin heke 74 ferman in heke ser navê Êzidta ye. Bila dinya û alem hemû zanibe. Heta nuha zêdetirî 5000 însanî winda ye, heke heta nuha zêdetirî teqrîben 90 heta 100 meqberî dîtîne, dor çêl, sî, pêncî vekirîne wê dî û hemû tibil edlî deyne. Ev çend sal in. Yanî nuha heke heke însanekî. Îzar wekî wî bihîşe, wê rojê li mal de nanivê, heke dibe ba textor, heke nesax bû nikaribe jî, dibe dihok, heke îlac nebe dihok dibe. Çawa zemîrê te heye heke heke hinek li vê derê ne, nizanin qîça wan kanî, kurê wan kanî, heke nizanê babê wan kanî. Yek hate vê derê got heft tişt mala min çoyîne, me got çend hate got yek jî nehatiye. Pa ka ew minezemat, ka ew hiqûqilînsan, ka ew hikûmet, ka ev dinya, ev ji mesûlê dê zidiyan re. Eyb bikin, heke hûn karibin van qet û rîbata deynin û îstîqalêt xwe bidin wextê hûn nikarin mesûltiya vî miletî birêve bin û heke hûn nikaribin heqîqetekê xwe ya bikin bes bes bi alemê bikenin, bes alemê bihîşînin, bes e yanzdeh sal bes e bi rastî dilê me hemû ka tîşe. Ev xweya bû ji dinya û alemê re heke nuha nuha bi alemê li vê derê kom bûye her heçê te pirs kir wê bijê Hinek ji mala me çoyna. Delîl ev zihayeke li ba me ye, heke dibêje tiştê bi zehmettirin wextê namûsa zilama çi ye, wextê em bibînin keçeke eşe salî iqtisab bikin nezîf li bal çê bibe û heke bimirê û çin bavîjne ser sêrgo heke kûçik laşê wê bixwin. Tamam dest xweş. Heke careke diyem bêne ba berêz Xêrî Elî rêveberê rêxirawa Pîtrîkor ya mafê mirov. Berêz Xêrî heke tişma rebî jî li dema ku bijin rufatên wan qurbaniyên êzdî dihêne rakirin û dihêne rewanekirin bo pizîşka dad li Bexda. Wextê em bêjin eyinatê dixwînê dibin. Erê bi şêwazekî rêk û pêk wan eyinata dibin û em bêjin tesahiliyê bi xelkê re dikin ya na? Wextê eynate xwînê ji xwedanê dehayet birin. Cara here berî ê hinek cîhat ser hikûmeta Kurdistan ve ew eynate xwînê dibirin. Wî wextî hikûmeta Iraqê nal vê derê bû, nal Şingal bû. Daîrê menî bi hikûmeta Bexdayê ve wî wextî xwîn nedibirin. Li wê fetrê de gelek ji xelkê ma xwedanê dehaya çûne xaricî Iraqê û ew eyinatê dixwînê hikûmeta Kurdistan pîn na meniya ji ber ne cîheke resmiya. Hikûmeta Bexdayê Daîra Şon û Hîmayet el Meqabir el Cemaîye û Daîra Tibb el Edliyê di Bexdayê ew hesebî qanûnê Ew bi vî şuxulî lazim rabin. Fa ew eynatê xwînê ne biribûn ji xelkê berî ke biçina xaricî Iraqê. Ev we sebeb gelekê qaîdet beyanat a Daîra Tibil Edlî û Daîra Meqabirê Cemaî e kêm bû. Berî va fetreyekê ya bi demê munedematine duwelî Nû Ferîqê Wetenî Iraqê diçine xaricê Iraqê eynatê dixwînê ji xwedanê dehayet bin û nû tînin da miqarne bikin da ew ew rifatê heke nuha li Daîra Tibil Edlî li Bexdayê bi zûtirîn weqit bêne naskirin. Ev ne muberrirek bû ji hikûmeta Iraqê re neho Bîjin wî wextî me nikariyem eynatê dixwînê ji wan bibin. Ev jî şiklekî fesadê li dewayrê hikûmî de ye. Sefra li ser hesabê xwedanê dehaya çina xaricî Iraqê û ew rufatê heka nuha li Daîra Tibil Edlî li Bexdayê gelek jî xwedanê wan li vê derê ne. Di cara sisiya xwîna xwe dayne jî gunha ji vê derê baz didine vê derê û heta niha û rifat nehatîne naskirin. Ne bes sebeb eyinatê xwînê ne kamil in ya de'mê wan nîne. Ev jî hingî bi tir texîr kirin, bi tir fîdê li xwe dikin û li nefsa xwe dikin û û îmtiyazat bi tir ji wan re tê. Erê wextê Mueseseti Şuheda tê a Şingal tehediyatin li pîşa wan çêdibin heta ka em bîjin bi şiklekî î betî wan meqabirê cemaî rabikin. Tehediyek li pîşiya wan nîne ji ber minteqa a Şingal minteqa amin e û berî nuha ev mesele û ev qediyet kirine hica digotin minteqe naamine ji wê kê em nikarin bên lî bişuxulin. Wextê em vî tiştî jî bîjin û lazim bê wextê em Meselê di wisa û qedayê di wisa di hesas di muteliq bi mujtemekî ve em munaqişe bikin lazim e heqîqeta wê jî xweya bibê. Ev cîhatêt hikûmî heka dihatin li meqbera şixulîn wextê ev mesele digotin û ev qediye digotin, digotin Şingal na amin e, xitûre danê tê. Yanî meblexekî malî ser ratibê wan xitûre danê tê wextê digotin minteqe na amin e û em diçin li wê minteqê dişixulin. Ev mesela emnî bi vê kêfa mirtebit bû wekû do çi tehediyek li pîşiya wan nebû da bên van meqberê cemaî rakin. Vekirina gorê bi kome Şingal meselen tu dibînî piştî 11 sala tu weka rêveberê rêxiraoka mafê mirov. Erê 11 sal ne bes bûn heta niha ka ew gorên bi kom yan gorên takekesên ku Şingal hatîne dîtin. Heka heta niha hemû hatibana rakirin û rifa ji nava wan hatibana derêxistin û em bêjin 11 sal in ku nasnameyên wan jî hatibana eşkerekirin û li Şingalê baxê hatibana spartin. Erê 11 sal bes bûn ya na? Teb'an haka hikûmet cidî ba û bi çavekî wisa li Êzîdiyan nêrîbana ke muwatinê Iraqî ne. Lazim bû li salê berî piştî tehrîrê ev rufat û ev melef hatba xelaskirin şixulekî wisa gelekê mezin jî re nediviya. Bes me'elesef hikûmet gelekê em muhmil e, gelekê betîbûn li şixulê van daîra de heye. Bi nefsil weqt heke em em hatine ser aliyê meqabirê cemaî û tetîratê heke lî bûyîn û texîra heke çêbûyî gelek ji wan meqbera hatine şewitandin, gelek ji wan meqbera heywanata hestiyê di wan deranîn û birin, gelek meqbere ji wan wextê baran dibarî û lê dihat gelek li ber avê çûn heta niha nedixweyayne. Hinek meqbere ji wan ji aliyê hikûmeta a Kurdistan ve hatine rakirin bi şiklekî ney qanûnî û ney resmî û heta niha rufatê di hina jî li ber Şerfedîn vêşartîne û fehsa DNA ji wan re nehatiye çêkirin. Xwedanê di wan ev 10 sal in li 2015 ew meqbere hatine vekirin û ew rufat hatine vêşartin. 10 sal derbas bûn hîç xwedanê di wan tiştekî ji wan rufatan nizanin û hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistan li ser wê meqberê siraat li nêva wan deyne û xelk tehde lî dibê. 24 rufatê dîtir ji minteqa birdiye dîsa ji aliyê hikûmeta Kurdistan ve hatine rakirin û hestî birine Erbîl û heta niha li Erbîl in ve negêrayne û û bi keramet bin ax jî nekirîne. Mijin ji aliyê meqberê cemaî van gorên bi kom ve Şingal, erê hikûmet ya Kurdistan û ya Iraqê jî erê miqesir in. Kem bêne ser aliyê hikûmeta Kurdistan ew ne şixulê wan e li aliyê meqabira hesebî qanûnê. Berî 2017 em zanin heke hinek gor ji bal hikûmeta Kurdistan ve hatine rakirin. Min wiha got ew meqberê dike ji aliyê wan ve hatine rakirin ne di qanûnî bûn û ne di resmî bûn. Bes li aliyê hikûmeta Iraqê a gelekê jî muqeser in li tîcahê melefê meqabirê cemaî û şehîdêt Êzîdiya. Teb'en ev rufatêt êd heke rakirîn û piştî nas kirîn û li xwedanê di wan vegêrayîn her yekê şehadet wefatekê resmî pîre dinê tê mefrûda. Piştî ew şehade stîlam kirin hiqûqê wan jî bidinê tê ratibekî şehrî qet'ek erd xwedanê di wan heta niha yanî ev tişt jî jî re nekirîne tewîdek jî nedayîne xwedanê di wan. Tamam dest xweş gelek memnûn. Haka em biçine ba Berêz Mehdawî Îdo endamê Malbenda Yeketî Niştîmanî Kurdistan li Şingal. Berêz heke tişma re bîjî li sala 2014 û piştî sala 2014 jî em bijin her di şerê teroristên Daeş de li vî cihê ku em tê rolê êketî û hêzên êketî li Şingal de çawa bû? Rolê yeketî li 2014 her Her wisa di gel hêzên diyên ku pê re şer dikirin li Şingal de mîna hêzên YBŞ'ê û hêzên bêjin taybetên ku bi Êzidiyan ve girêdayî bi xortên xwe bexşên Êzidiyan ve girêdayî. Rolê yeketî li 2014 ser gelek merahila re tête derbaskirin. Wextê Mûsil û Tilehfer ketine destê DAIŞ de Fikrek li ba qiyada Yeketî hebû bi rêya kadirê Yeketî Niştimanî Kurdistan li Şingalê ku qeweteke Êzîdiya bête teşkîlkirin û xortê Êzîdiya silahê hilgirin û dîfaeke ji xwe bikin ji ber xitûrek li dorûberên me hebû lê mixabinî ve ew desthilata li wê li minteqê rê neda wan û e'lam û e'lamê wê ku karî. Xelbê vî tiştî bibe û xelkê me bi ser ve bibe ku heka ku dîfaekê ji wan hête kirin û qewetekê bîve ê û ev xitûre ser wan nîne. Merahela dîtir li 2014 her 38 mubaşereten cenabê Serok Bavil, Heval Qubad, Şahnaz Xan hemû hatine ser xetê mekteba siyasî, qiyadayê ketî bi şiklekî qewet hatine ser xetê ji ji miqawemê re ji rizgarkirina wan xort wî xelkê me yê mutehasir Ew memarê aminî hatiye vekirin ku bi delîl û tewtîq û teswîr ku qiyadiyê dê ketî, kadrê dê ketî li Sûriya re hevalê ê wî wextî YPG û piştî YPJ hate dirustkirin wan xortê Êzidiyat ke hatin ew memarê amin hatiye vekirin ku gelek ji xelkê me dûr re hate rizgarkirin nadîtir satirê Girzerik û Sîbayê û sed mêterî tu ji vir deçî bînayê wê derê di yek lehdê de Heşt pêşmerge, 24 birîndarê ketin Nîştimanî Kurdistanê 100 metrî û ji vir û wir de li wê bînayê de hatiye hatine şehîdkirin. Rolê Yeketî bi rastî rolekî mehwerî bû li 2014 çi ji aliyê qurbanîdana ve, çi ji aliyê manewî ve, çi ji aliyê madî ve, çi ji aliyê lojistî û teqdîma silaha û teşkîla quwetê ve. Tu weke endamek di nava parteka siyasî de li deverê em bêjin erê çi egerin Ji sala 2017 ve her du postên îdariyên Şingal û Nahiya Sinûnê li Şingalê dewam negirîne. Ji ber çi heta niha ew post vala mayne û nehatîne tijîkirin. Bi rastî xelk hemû zanê ku kirîna meseleke siyasî û hinek cîhatê siyasî li ku hidûra wan li Şingal nemayê û ne li mistefîd ji hidûra Xedemat bêne Şingal, îdareke Şingal bête teqdîm kirin ku şoxleke Şingal bête kirin û xelkê me î heta niha î mithasir ney nazih î mithasir li wan kempa de ku karibe bi şiklekî î ser bilind vegeriya nêv malê xwe û ser erdê xwe û meîşeta xwe li minteqa xwe de bibe. Bi rastî cîheteke siyasî diyarkirî her kesekî î bivê zanê ew kî ne û esbabê wê çi ne û lazim e xelkê me yifterid yifterid xelkê me ku zanibê û karê wî tiştî ser xwe qebûl neke. Lê hin çaxî ke tu bîjî êzidî bi rastî êzidatî berxwedan e, êzidatî qewet e, êzidatî simûd e, êzidatî her tiştek e û baweriyê de me rojekê xortên me dê êzidiya vê neheqiya li ser xwe qebûl nekin û vê zilmê ji ser xwe rakin. Îro hûn weke êzdî piştî yanzdeh sala peyama we ji xelkekî re çi ye? Rîsala we çi ye? Rastî hem weke êzidî û hem weke yeketî herdîm hedefa me ew e berî avakirina mintaqê avakirina şexsê êzidî ye, avakirina şexsê Şingalî ye, avakirina a mintaqê ye, avakirina vegeriyana xelkê me ye, vegeriyana êxsîrên me ye, tewîda xelkê me ye, tewîda ewaîlê di van deha ye, ewaîlê di van deha ye bigihine hiqûqê xwe, heqê wan neyte bi rastî xelkê Şingalê ne digiha heqê xwe, ne tewîda xwe Ila bi şiklekî duristî edalet bête tetbîqkirin û ew kesê xiyanet kirîn, ew kesê ke esbabê di vê îbade bi serê miletê me de hatî bêne hesibandin, li wî wextî hingê êzidiyên me wê gihane heqê xwe û em ê gihane heqê xwe. Belê spas ji bo ku hûn me re hadir bûn. Belê bîneran em gihiştina dawiya xeleka xwe ya taybet ya ku bi saliya da yanzdeh cînosayda êzidiyan ve girêdayî. Careke dî spas ji bo Ixlas Xêro rizgar bûya destê tîroristên Daiş. Spas ji bo berêz Meyser Yusuf yek ji kesûkarên qurbaniya û herwisa ku di sala 2014 de ji bal tîroristên Daiş ve birîndar bûyî. Spas ji bo berêz Xêrî Elî rêveberê Rêxirawa Pîtrîkoriya Mafê Mirovan. Herwisa Berêz Mehdawî Îdo yek ji endamên Malbenda Êketî Niştîmanî Kurdistan li Şingal. Em li vê derê giştina dawiya xeleka xwe ya taybet ji saliya da komkujiya cînosayda Êzdiyan ya ku li sala 2014 hate encamdan. Berî 11 sala di rojeka weke îro da qêrînên keç û dayikên Êzidiya di destê tîroristên Daiş de digihiştine ezmanan lê mixabin guhên xelkê hemûkê jî digirtî bûn û dengê wan nedikirin. Berî 11 sala di rojeka weke îro de bi seda xort û zelamên Êzidî di gorên bi komel de hatina komelkuşkirin û hatine remîkirin lê mixabin guhên xelkê girtî bûn û dengê wan guleyan nedikirin. Berî 11 sala di rojeka weke îro de bi sedan zarokên Êzidî ji tîhnû nêza li çiya de mijin fetisîn, li çiya de mirin. Lê mixabin careke dî jî guhên xelkê girtî bûn û çavên wan jî tarî bûn dinya nedîtin. Çima êzdî li pêş çavê wan bûn û bînin bin xêr û xweşiyê de.